Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ абон фехъусын кодтой Центрон ӕвзарӕн къамисы пресс-конференцийы. Къамисы секретарь Ольга Маркова куыд загъта, афтӕмӕй хъӕлӕсгӕнджыты нымӕц ӕппӕты фылдӕр уыдис Ӕрӕфы районы. Хайӕдтӕм ӕрбацыдысты ӕвзарджыты 63%. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, районы ӕмвӕзады ӕвзӕрстыты ӕрмӕст ацы ран кӕй цыдысты. Фӕразӕй парти «Единая Россия». Сӕ фарс рахӕцыдысты ӕвзарджыты 52%-ӕй чысыл фылдӕр. Дыккаг бынат бацахстой «Патриоты России» 18 процентимӕ. Ӕртыккаджы та сты Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы минӕвӕрттӕ. Иннӕ партитӕ рамбырд кодтой ӕвзарджыты хъӕлӕсты фӕндзгай проценттӕй чысыл фылдӕр. Иннӕ районты ӕвзӕрстой муниципалон сконды минӕвӕртты ӕмӕ хъӕуты хицӕутты. Фылдӕр ӕвзарджыты хайӕдтӕм ӕрбацыд Кировы районы. Ӕдӕппӕтӕй дзы куыстой 13 ӕвзарӕн хайады. Ам дӕр размӕ рацыдысты Единая Россия-йы минӕвӕрттӕ. Йе фсарджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ бӕрӕг дары горӕтгӕрон район дӕр. Ам равзӕрстой Куырттаты хъӕуы дыууӕ депутаты ӕмӕ Дӕргъӕвсы хъӕуы хицауы. Алагиры районы та дыууӕ ӕвзарӕн хайады куыстой Дзуарыхъӕу ӕмӕ Зӕрӕмӕджы. Центрон ӕвзарӕн къамисы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕмбӕлгӕ хуызы. Алы хайад дӕр байгом ӕмӕ сӕхгӕдта цы афон ӕмбӕлы, уал сахатыл. Электрон нымайӕн фӕрӕзтӕ зынгӕ фӕрогдӕр кодтой хъӕлӕстӕ нымайыны хӕс. Ӕгас республикӕйы куыстой 33 ӕвзарӕн хайады. Спайда сӕ кодтой, ӕвзарджыты нымӕц 200 уӕлӕмӕ кӕм уыдис, уыцы хайӕдты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ нырма иртӕст не сты. Хъӕуы ма территориалон ӕвзарӕн къамисты гӕххӕттытӕм банхъӕлмӕ кӕсын.